kuv yuav noog nej na. Ib yam li tias lam hais rau yus tias yog pom koj nyuaj siab tas li xwb cas koj tsis muaj kev kaj siab. Ruam tshaj plaws li koj haj nyuaj siab, ruam li kuv thiaj nyuaj siab. Tiam sis qhia rau koj paub, kev nyuaj siab muaj, kev zoo siab los muaj. Tiam sis peb ua neej nyob no nws yeej muaj kev nyuaj siab thiab kev zoo siab thiab los sib txuas peb dab. Tsis yog hais tias koj nyuaj siab tag nrho ib sim neej, tsis muaj. Ho koj kaj siab ib sim neej los tsis muaj, tsuas nyob nruab nrab nkaus xwb. Koj zoo siab tas ho rov nyuaj siab, ho koj nyuaj siab tas ces nws ho yuav rov zoo siab. Nws tsuas muaj li no xwb. Ib yam li tias yog kom kaj siab tag ib sim neej na, tsis muaj kev nyuaj siab kiag na, ho kuv thov noog tag nrho lub qab ntuj no seb puas muaj kev nyuaj siab. Yog tias leej twg tsis muaj kev nyuaj siab teb rau kuv tias peb nyob tau luag ntxhi peb tsis nyuaj siab qhov me quas hauv lub ntiaj teb no mas kuv mam li xav tias tej zaum yog kuv ib leeg nyuaj siab xwb tiag no na. Ib tsoom phooj ywg, tej zaum zoo li tham lus mas tsis tau plaub tsawv xwb, thov txim ntau thiab.